Meunyoe bak geutanyoe biasa, astaghfirullah nyoe adalah litaubati niku. Meunyoe bak Rasulullah, astaghfirullah kon litaubati niku, lidzikri niku. Na tempo niku. Rasulullah kan tiep kali astaghfirullah, astaghfirullah niku. Makna astaghfirullah kan na buet salah. Oh, ka salah, astaghfirullah li. Ka salah, astaghfirullah gadôh niku. Jadi Rasulullah niku astaghfirullah, na salah bak Nabi, mana niku. Baik niku, baik keunan niku. Istighfar geutanyoe adalah litaubati, na salah. Istighfar Rasulullah lidzikri, na peuri-peuri meuingat Allah niku. Maka meunyoe na laén istighfar geutanyoe hikmah jih, laén istighfar Rasulullah menurut Rasulullah niku. Meunyoe nan, geutanyoe teutap takheun, man patoh salah dah seumayang niku. Liput Allahu Akbar, ya seumayang kana, assalamualaikum, astaghfirullah, patoh salah. Salah seumayang niku. Uji, kon seumayang salah niku, ya teungku meulah kalau seumayang, astaghfirullah, lakée meu'ah niku. Baik keunan niku. Aturan dong hana leungkap, seharus jih kon meunan dong lam seumayang. Rukuk hana leungkap, aturan jih kon lagée nyan sopan niku. Hana leungkap adab. Kemudian pakaian hana leungkap, seharus jih bék bajée nyoe tasôk bak seumayang niku. Oleh karena le pat kekurangan-kekurangan, ya teungku lôn lakée meu'ah, astaghfirullahalazim. Kon lakée meu'ah ateueh ka teulah seumayang niku. Lakée meu'ah ateueh na hal-hal nyang hana leungkap sempurna lam seumayang. Na niku berarti biasa niku. Halkom barô, halkom göt, nyoe tiep göt seumayang na, kita nyang bak ureueng nyoe na. Ka meucéh ureueng inong ureueng kepak na. Nyoe halkom barô teuntée jak barô raya haji tiga kan. Halkom nyang ka kuta bacut seumayang tiep uroe kan. Na salah bukan salah, seumayang sah, sah niku. Tapi hana sopan, pakai nyang barô tapakai niku. Nyan lagée-lagée nyan keuh astaghfirullah. Nyoe jakrong nyoe, ya niku jakrong tuha bacut lôn pakai. Seharus jih jakrong barô niku. Nyoe bajée nyoe lôn sôk, seharus jih bajée barô lôn sôk. Teuma kadang siblah bék keunong ie, bék runyok. Na teucok mandum tiep uroe limong boh niku. Nyoe keuh nyang muda-muda nyoe astaghfirullah niku. Neupeumeu'ah lé Allah Taala, lôn peumeu'ah. Karena bék kacok jih bagaih that brok bloe laén. Seakan-akan meunan jaweueb Allah niku. Jadi meunyoe nan setiap dia salat tetap tabaca astaghfirullah niku. Pakon memohon maaf atas serba kekurangan dalam tentu, dalam kaifiat bentuk yang dilakukan berhadapan dengan Allah niku.